Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, đan lai lĕ djŏ mơnuih đe sĕt mơnuih, hơdip phŭn lĕ ƀơi kual čư̆ gah tơi kơ tring Nghệ An. Djŏ mơnuih đan lai hlâo adih, ding dơ̆ng amăng tơlơi tơhnal dưi rơngiă đuaĭ, yua kơ tơlơi rin rơpa, so ƀo, hăng tơhnal pơdŏ tơdruă kơnung djuai jĕ giăm. Thŭn 2005, chính phủ pŏk rai tơlơi bruă pơjing, wai lăng, hăng pơđĭ tui kơjăp hơđơ̆ng djŏ mơnuih đan lai ƀơi kual tơnŏk tŏng krah Vườn Quốc gia Pù Mát. Tơlơi bruă anai kar hăng sa tơlơi bruă gum pơhơdip brơi sĭt nik, lơ̆m ba rai tơlơi kơñăm, 146 sa anŏ ană plơi djŏ mơnuih đan lai ƀơi dua plơi Bản Búng hăng Kò Phạt, amra dưi pơplih tơbiă mơ̆ng glai tơhlăm, hăng pơplih nao ƀơi tơnŏk dŏ phrâo hmâo tơlơi klă rơhao hloh. Truh ră anai, tơlơi hơdip kơ ană plơi mơnuih đan lai ƀrư̆ ƀrư̆ pơplih rĭm hrơi, hăng hlăk ngă hơen mŭt sang amăng tơlơi hơdip kơ dôm djuai mơnuih ayŏng adơi pơkŏn. Mă mơ̆ng tơkai pơnư̆ Pha Lai, xã Môn Sơn, song kơ khul mă bruă phim ƀing gơmơi, rŏk tui krong yang, truh hăng plơi Kò Phạt, kơ mơnuih đan lai hơdip tŏng krah glai rưng Pù Mát. Tui tơlơi ruai kơ ơi Ngân Văn Trường, Phó Chủ tịch Gong Pơala ană plơi xã Môn Sơn, lơ̆m yan anai, mă mơ̆ng blan 3 truh pơ blan 7, ia krong yang djŏm dim biă mă, klă hiam biă mă. Anai ăt lĕ yan ƀing tuai yŭ ngui mơ̆ng ataih jĕ trŭn rai pơ anai, đăm mơnao du lịch ƀơi krong đá. Iâu lĕ krong đá, yua kơ song kơ ƀing gơmơi khŏm đĭ nao pơ gah kơdư, rŏk tui dôm glung pơtâo, đăm đĭ nao pơ gah hlâo, tơnŏk mơnuih đan lai hơdip dơ̆ng. Song kơ ƀing gơmơi pơphŭn mŭt nao amăng dôm tơnŏk wĕ wŏ, yua kơ glung ia anai lu pơtâo. Tơlơi ruai kơ djŏ mơnuih đan lai ăt tui anŭn, jing tơ̆ prŏt, yua kơ găn gao dôm čal, ngă brơi song kơ ƀing gơmơi hmâo tơlơi jing yơ̆ng. Ană plơi khŏm rŏk tui krong anai, đăm mŭt nao amăng plơi. Mŭt nao pơ plơi, khŏm rơngiă tơ̆ ha mơkrah hrơi dơ̆ng, jing mă truh pơ tơnŏk. Hlâo adih hmâo dua boh plơi, či laĭ lĕ hmâo sa boh plơi kơ mơnuih Khơ Mu dơ̆ng, kar hăng kơnơ̆ng kơ hmâo dua boh plơi anŭn đôč, ră ruai nao rai. Yua kơ jơlan nao rai tơnap tap biă mă, dôm tơlơi phiăn juăt so ƀo, jing hmâo tơlơi tơnap tap biă mă. Tơdơi mơ̆ng rơbeh 2 mông găn gao krong yang, song kơ ƀing gơmơi dưi nao truh pơ kơdư, đăm mơ̆ khul ƀing gơmơi nao pơ plơi Kò Phạt, tơnŏk hmâo dôm tơlơi ruai kơ dôm tơlơi phiăn juăt so ƀo đưm adih, ơi ia rơơt brơi kơ ƀing mơmơi phrâo tơkeng kơ ană plơi đan lai. Kơkuh kơ ơi, kâo mơ̆ng đài truyền hình, hrơi anai kâo rai čuă ih đe sĕt, ih hlăk ngă hơgơt anŭn? Kâo hlăk ngă pơnga, anai lĕ pơnga mă mơ̆ng glai. Thŭn anai ih hơdôm thŭn laih? Kâo 78 thŭn laih. Tui anŭn sa anŏ ta dŏ pơ anai mă mơ̆ng đưm hlâo hă? Hlâo adih dŏ pơ plơi Khơ Mu. Phrâo rai pơ anai dôm thŭn? Yua hơgơt arăng iâu ƀing ta lĕ djuai mơnuih pĭt dŏ ber hă ơi? Dân tộc ngủ ngồi, ngủ ngồi thì là tất nhiên. Trước thì nó nghèo khổ. Iâu lĕ pĭt dŏ ber, lĕ yua kơ hlâo adih tơnap tơnong biă mă, ƀu hmâo khăn băn, yua anŭn arăng tuč phôi, arăng dŏ ber arăng dang phôi. Kơ tui anŭn arăng pĭt hlâo, yua kơ ƀu hmâo khăn băn, ƀu hmâo čeo, mă năl đăm mơ̆ dŏ dôm tơr apui, hăng tơngan laih dơ̆ng pĭt tui anai. Tay ôm là ngồi ngủ thế này. Lơ̆m dưi tơña kơ tơlơi bruă pơpŭ yang atâo kơ mơnuih đan lai, ơi iâu ba ƀing gơmơi đĭ pơ sang glông, tơnŏk pơpŭ kơ prin tha ơi yă kơ sa anŏ ñu. Ñu laĭ, mơ̆ng sui, mơnuih đan lai ƀu pơpŭ kơ yang atâo dơ̆ng tah, kơnơ̆ng kơ pơpŭ kơ prin tha ơi yă đôč. Ăt tui ơi iâu, mă mơ̆ng lơ̆m hmâo tơlơi bruă wai lăng djă pioh djuai mơnuih đan lai kơ chính phủ, mơnuih đan lai ƀu hmâo hơdip đuaĭ hyu, mă bruă đuaĭ hyu kar hăng đưm adih dơ̆ng tah ƀơi glai rưng Pù Mát. Samơ̆ dưi ƀar war wơ̆t glaĭ pơ dua plơi Khe Búng hăng Kò Phạt. Ăt mă mơ̆ng lơ̆m wơ̆t glaĭ pơtŭm hrăm pơ anai, jing dua boh plơi anŭn, kơnuk kơna hmâo tơlơi klă, đăm hmâo tŭ yua pơjing kơ dôm anŏ pơjing kơ ala, kơ arăng điện, jơlan, sang hră, sang pơgang. Mơ̆ng anŭn, tơlơi hơdip kơ ană plơi hmâo tơlơi đĭ tui, mă pơyang dôm dịch vụ chăm sóc kơ drơi jăn pran jua, tơlơi hơdip kơ akŏ glô, gơnam pơtăm ăt pơplih plang. Ƀu hmâo dơ̆ng tah dôm tơlơi phiăn juăt soh ƀô̆, kơ arăng tơkeng dŏ ber. Ƀing mơmuai phrâo tơkeng, ba nao pơ ia glung đăm ôh, laih dơ̆ng pơdŏ lăm kă tôm thŭn, pơdŏ tơdruă kơnung djuai jĕ giăm. Tơčô kơ ơi Iâu, pă klâo blan, huai ba nao pơ glung đăm ôh ia ơ̆t kơ arăng đưm dih dơ̆ng tah. Đưm dih, ƀing mơmuai phrâo tơkeng, ba nao ôh pơ glung, phrâo tơkeng ôh ia ơ̆t laih, ră anai ƀu ôh tui anŭn dơ̆ng tah, ƀing gơmơi ôh amăng ia pơđao. Tơlơi hơdip dơ̆ng kơ sang anŏ ơi Iâu ăt kar hăng lu sang anŏ ană plơi mơnuih đan lai pơ anai, pơplih lu biă mă, lơ̆m hmâo tơlơi bruă ƀar war gah plơi Kâo Phat anai. Trạm y tế quân dân y, jơlan bê tông dŭm dar plơi, điện, ia hơjă, dưi nao truh pơ tơl sang. Ră anai, dưi hmâo tơlơi gum djru kơ dôm tơlơi bruă pơjing, ană plơi tŭ ư biă mă, kar hăng quân y anai, laih dơ̆ng hmâo tơnŏk đăm ƀing ta nao pơkra tơlơi ruă, laih dơ̆ng ƀing ta nao pơkra tơlơi ruă, lơ̆m ƀing ta tơkeng ană, khŏm nao truh pơ sang pơgang. Ră anai, khŏm hmâo tơlơi đĭ tui, hmâo lu tơlơi pơplih klă biă mă. Ăt mă mơ̆ng tơlơi ƀar war, mơnuih đan lai hơdip pơtŭm hrăm ƀơi dua plơi Kâo Phat hăng Khe Ƀŭng, dôm khul pơgơ̆r, kar hăng khul ană plơi ček bruă, phung đah kơmơi, khul hlăk ai, dưi pơjing rai, hăng gir kơtir mŭt hrăm pơgop pran, gum djru brơi kơ ană plơi, amăng tơlơi bruă pơtloh rơpa pơtrŭn hin tơnap. Đấy là mấy cái nhà họ đi tắm rửa, có cái hồ thì cấy cây này cũng có khi tôi cũng có cái kế hoạch họp dân vào là rà soát cho dân để cho dân. Anai lĕ, dôm boh sang arăng gum djru pơkra brơi. Pơgah tơlơi bruă pơtĕm pla anai dih, jing kâo hmâo tơlơi pơdăp pơdă, đăm hmâo pơčrông sai amăng ană plơi, lăng ĕp glaĭ, đăm hmâo ană plơi hmâo tơlơi pơdăp pơdă, đăm hmâo mă bruă, ăt ƀu hrup hăng đưm dih dơ̆ng tah, nao mă bruă ƀu hmâo tơlơi sĭt nik. Ră anai, hmâo tơlơi pơdăp pơdă abih laih, hmâo tơlơi pơtô pơtĕp abih bang mă bruă hrăm, dôm sang anŏ, jak nao rai đăm hmâo mă bruă, đăm hmâo klă hloh. Tơ hmâo, hmâo mơnuih amăng sang hmâo tơlơi duăm ruă, jing khul ăt iâu pơtŭm ană plơi, nao pơtĕm pla gum brơi, hăng mă bruă kiaŏ tui khoa học kỹ thuật, dưi pơtô brơi amăng khul. Tơ hmâo nao pơtĕm pla brơi djơ̆ kỹ thuật, tơdơi anŭn, ƀing gơmơi čăm mai klăm kơmơ̆k, pruih pơgang, ăt khŏm kiaŏ tui tơlơi pơdăp pơdă, hăng pruih brơi djơ̆ hơdră. Tơdah ƀing ta ƀu pruih djơ̆ hơdră, ñu amra djai pơdai, ñu amra răm abih. Tơbiă mơ̆ng plơi Kâo Phat, ƀing gơmơi nao truh pơ tơnŏk dŏ phrâo kơ mơnuih đan lai, tơnŏk dŏ phrâo ƀơi plơi Ba Hạ, xã Thạch Ngàn, Kual Kon Kuông. Hrăm hăng tơlơi bruă ƀar war ană plơi, glaĭ hơdip pơtŭm hrăm ƀơi dua plơi Khe Ƀŭng hăng Kâo Phat. Tơlơi bruă pơjing 280 kơ chính phủ, ăt hmâo tơlơi pơtrŭn, ba đuaĭ ană plơi đan lai, mă mơ̆ng tŏng krah glai rưng Pù Mát, glaĭ pơ tơnŏk dŏ phrâo ƀơi xã Thạch Ngàn. Ở lõi rừng Pù Mát về nơi ở mới, khu tái định cư xã. Tơlơi bruă ba đuaĭ ană plơi đan lai, glaĭ dŏ pơ tơnŏk dŏ phrâo, lĕ sa tơlơi ruai tơnap tơnong biă mă, yua kơ dôm tơlơi phiăn juăt soh ƀô̆. Samơ̆, hăng tơlơi pơsăn pran jua kơ kơnuk kơna, hăng dôm khul pơgơ̆r, mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă, gơñu ƀrư̆ ƀrư̆, dưi jai amăng tơlơi bruă, pơplih tơlơi hơdip dơ̆ng kơ mơnuih đan lai. Nó khác hơn ở bên kia, bên Môn Sơn. Sang bên này, cái thứ nhất là đất đai này, đường xá đi lại, đất đai với gần Rai pơ anai, klă hloh kơ dŏ pơ Môn Sơn. Nao pơ anai, tal sa lĕ hmâo glai tơnah mă bruă, jơlan nao rai klă rơhao hloh. Mă bruă, jing ăt hmâo tơlơi klă hloh kơ hăng Môn Sơn. Kar hăng dŏ pơ plơi Sô, ƀing gơmơi mă bruă sa boh sang tui anai tơnap tap biă mă. Dôm sang klah phrâo, tơbiă mơ̆ng amĭ ama, ƀu hmâo kơnong prăk, jing ăt ngă sa boh anih, amăng lăm kơ vườn quốc gia. Mà không, bố mẹ không có vốn cho ấy, thì không làm được cái túp lều để ở, vì ở trong cái vùng loại của vườn quốc gia. Kơyâo jing ƀu dưi krŏm, kơnơ̆ng kơ dưi yuă rơ̆k, djă glaĭ hlang, đăm ngă sang dŏ. Dưi hmâo đảng, kơnuk kơna, lăng ba ba rai pơ anai, klă brơi kơ ƀing gơmơi. Rĭm sa anŏ, rĭm sa boh sang, kar hăng kâo pô, kâo mơak biă mă, yua kâo dưi hmâo pran jua gum djru brơi prŏng prin biă mă, mă mơ̆ng đảng, mă mơ̆ng kơnuk kơna. Vì mình là được nhận một cái tấm lòng là rất to lớn của Đảng, của nhà nước. Ƀơi anai năm anai, tơnap tap biă mă, plơi kơ djuai mơnuih đan lai, tơlơi bruă wai lăng djă pioh mơnuih đan lai, tui ƀar war, gơñu hmâo plơi phrâo, anŭn lĕ sa tơlơi klă brơi kơ ƀing gơmơi, amăng tơlơi bruă khăm, hăm pơkra tơlơi ruă, hăng lăng ba pran jua hơdip blung phŭn, brơi kơ ană plơi ƀơi plơi phrâo anai. Ƀu kơnơ̆ng kơ khăm tơlơi ruă, samơ̆ amăng dôm hrơi mông tui anai, khul pơblang pơrơđah, gah tơlơi bruă kế hoạch hóa gia đình, ăt pơkĕč mông pơblang pơrơđah brơi, pơjao brơi pơgang, ăt kar hăng, pơtô pơtep brơi tơlơi bruă yua pơgang đah mơ̆ kiăng huai hmâo ană. Tơdơi mơ̆ng 2015 thŭn, ngă bruă tơlơi bruă wai lăng djă pioh, hăng pơđĭ tui kơjăp hơđơ̆ng djuai mơnuih djuai rơset đan lai kơ chính phủ. Truh ră anai, kar hăng abih bang dôm sa anŏ ƀơi tơnŏk dŏ phrâo, pă kơ hmâo tơlơi hơdip klă hơđơ̆ng, amăng dôm sang klă kơjăp. Kơnơ̆ng prăk hmâo mă mă mơ̆ng tơlơi bruă pơtăm pla rŏng hlô, blung phŭn dưi kơjăp brơi tơlơi hơdip. Ƀing ană amôn mơnuih đan lai, dưi nao hrăm hră, lu ƀing mơmuai, dưi hrăm truh pơ phổ thông trung học hăng đại học. Lơ̆m rai dŏ pơ tơnŏk dŏ phrâo, ană plơi mơnuih đan lai, hlăk pơplih klă biă mă rĭm hrơi, hăng ngă hơen, mŭt hrăm amăng dôm djuai mơnuih ayŏng adơi pơkŏn amăng kual anăm anai.